I've got 3 children at Unity in grade 1, grade 3, and grade 12. They are representing Iceland and Greece and India respectively. So excited to see the show's performances and experiencing the cultural diversity of International Day. Thank you so much. All the kids here are very talented. I felt they learned a lot about countries, and it really feels like an environment of unity and togetherness, and thank you so much.วันนี้สนุกมากเลยค่ะเด็กๆแล้วก็คุณครูเตรียมงานมาดีมากเลยสนุกมากค่ะค่ะเช่นกันค่ะการแสดงสนุกมากๆค่ะแล้วก็มีเกมที่ให้ผู้ปกครองเข้าไปร่วมแล้วก็มีเด็กๆได้สนุกสนานกันค่ะขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆค่ะ